Hopi hende no ta pone atenshon i no ta kòrda riba dje, ta nos personanan ku desabilidat riba dia importante kaminda nos ta bai vota pa futuro di nos pais. Awe nos ta huntu ku Juffrouw Lili, kariñosamente yamá Lili, kual ta un persona ku un desabilidat den e kaso aki e ta práktikamente siegu i ta promé bia segun bo a komprendé. Limitashon visual. Limitashon visual, korekto. Ta promé bia ku awe ku bo ta bai vota den e sistema asina aki? Sí, ta mi promé aña ku mi ta bai vota, despues di kuater aña. Mi awor ki mi ta hasi nèt nèt kuater aña ku mi a bira asina aki. Ke men kuater aña pasá bo no tabata manera awor aki? No, 4 aña pasá mi ta tin mi bista i awor aki mi no tin mi bista manera ántes mas. Dus. Kon bo a prepará bo mes? Kon bo a tuma informashonnan nesesario pa sa kon e e parti di tumamentu di deposimentu di voto ta bai pa abo awe? Bo sa mi a hasi mi researchnan Serka hendenan ku konosínan, familiarnan. I awe meinta praktikamente mi a hasi un research tambe serka mi guiadónan na Probista. Anto pa mi por a haña un tiki informashon mas o ménos kon mi ta bai prepará mi mes pa e dia awe. I lamentablemente e kontestanan ku mi a haña no tabata ègt na mi fabor, pasobra nan a purba vários aña manera mi a komprondé pa haña un manera pa nos tambe por hasi uso di nos derechi. Ke men bo ke bisa mi ori of eigenlijk bo ta haña ku no tin sufisiente atenshon pa e personanan ku sea tin un disabilidat of un limitashon visual manera bo a bisa mi, bo ta haña ku tòg no tin atenshon pa e tipo di hendenan aki? Mi ta haña ku no tin atenshon, pasobra nos tambe ta forma parti di di e komunidat aki, nos tambe tin hasi uso di nos derechi. Kon ku bai bini nos tambe ta personanan ku tambe ta gana bai bini i nos ta purba moda di integrá nos mes den komunidat. Ok, bon, mi ta bai naba atenshon e e e chèns di pasa paden pa asina kumpli ku e parti di voto aki i despues nos ta tende kon a bai. Ok, si.